Ntawm no mas kuv lub npe hu ua Nyiaj Lwm no na. Mas hnub no kuv yuav muab ib nyuag zaj neej neeg, tsis yog dab neeg, neej neeg tham me ntsis rau saum huab saum cua rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg los yog peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no sawv daws ho tau mloog ua kev lom zem thiab. Zaj neej neeg no mas tsis yog kuv hnov luag tej hais es kuv muab khaws coj los hais na, los yog ho muaj lwm leej lwm tus muab rau kuv hais. Kuv hais zaj neej neeg no mas kuv hais uas kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag, kuv pom tom lub hauv paus mus txog lub ntsis na. Mas yog li no mas zaj neej neeg no mas kuv yuav muab tham tso rau saum huab saum cua kuj tsis ntev na, ntev zog tso ntsis luj zog tso quav xwb, tiam sis sawv daws ua siab ntev mloog thiab ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Mas yuav hais zaj neej neeg no mas kuv xav uas nim no uas tham ob peb lo lus ua ntej tias peb Hmoob no mas tej laus ib txwm hais, luag tias tej tus mas luag tias yog npam, npam thiaj zoo li ntawd. Tej tus ho tias tsis yog npam, yog nws yeej coj nws daim ntawv los li ntawd pem ntuj ub los thiaj zoo li ntawd. No mas yog ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb ib co Hmoob sawv daws yog tsis hais poj niam txiv neej na, tus laus tus hluas los yeej mloog tau tib yam. Nej mloog tas nej pab kuv khoob khuab seb lo lus tias yog npam thiab yog uas txiam ntawv pem ntuj ub los no mas saib yog zaj neej neeg no mas saib yog nws poob rau nqe twg na. Zaj neej neeg no mas nim no lub sij hawm uas 67, 68 ntawd na, ces muaj ib niam txiv, kuv yuav tsis hais ua nim no ua, kuv yuav ua nim no ua tsuas hais tus tub lub npe xwb. Muaj nim no ib tug tub, ib niam txiv mas nws yug tau ib tug tub hu ua Tub Kos no ne. Tub Kos no mas nim no nws uas yog niam txiv xyov puas yus thaum ntawd mas kuv, peb kuj yog tib phaum neeg tab sis kuv tsis tau yuav poj niam ces Tub Kos no yog nws yog cov hlob ces yuav poj niam. Tiam sis peb yeej yog tib co kwv tij nyob tib lub zos. Ces Tub Kos no nws niam na, nws niam uas yug Tub Kos no ces nws yog mus yuav puag pem uas peb nyob rau sab uas nim no uas Phab Kheb los rau tim no na. Ces Tub Kos niam no mas Tub Kos txiv mus yuav nim no uas puag pem uas Nab Maib no cov laus hais, cov neej tsa Tub Kos niam, cov neej tsa nyob pem Nab Maib. Ces lam caj Tub Kos no nkawd tus tub Tub Kos no hlob loj lauj ces kuj yog tus niam pheej mus xyuas neej tsa puag pem Nab Maib ces pheej coj tus tub no mus thiab. Ces mus ces txawm mus thiab mus ces txawm mus tham tau dab laug cov ntxhais ces yuav tau, yawg thiaj yuav tau yawg poj niam los, los ua nim no Tub Kos poj niam. Ces nim no lub sij hawm ntawd ces yuav tau yawg poj niam los lauj, tus nyab no los ces muaj ib tug me nyuam xwb ces nkawd ob niam txiv cia li xiam lawm, Tub Kos niam thiab Tub Kos txiv cia li tuag lawm. Tuag tas lawm ces tshuav Tub Kos thiab Tub Kos poj niam thiab Tub Kos tau ib tug me nyuam tub xwb. Ces ob, xyov puas tsis thawj xyov puas yog ua cas. Ces nim no uas muaj ib tug yawg na, tus yawg no mas, tus yawg no mas yeej yog tib co neeg tib pawg kwv tij tiam sis mas pem tias Tub Kos no mas nws yog muaj nws ib tug pog ib tug yawg. Ho tus yawg uas nim no uas deev niam Tub Kos thiab uas tus yawg deev nyab thiab nyab deev yawg no mas tus yawg no mas nws ho uas tib pawg kwv tij tiam sis mas nws ho nyias muaj nyias pog nyias yawg hais no mas ces Tub Kos li, Tub Kos txiv ces nws ho muaj nws pog nws yawg thiab tiam sis mas tib pawg neeg os, tib pawg kwv tij uas tus dab tus qhua. Ces tshuav Tub Kos thiab nyab Tub Kos nkawd. Ces tus yawg no mas nws yeej yog ib tug yawg uas nws yeej uas tsis ntse tiam sis mas nws yeej muaj nyiaj thiab os, thiab nws yeej tsiv heev na. Mas hu ua kwv tij hauv lub zej lub zos tsis hais poj niam txiv neej tus hlob tus yau sawv daws yeej ntshai os. Nws npav ntaus neeg thiab tua neeg xwb na. Muaj lus xaiv lus ncua, muaj plaub ntug ces nws ntaus xwb thiab tua neeg xwb ces sawv daws ntshai qhov no. Ces hauv peb lub zos hauv mas, thaum mas peb ua teb deb deb lawm, ua teb nplej mas yeej ua deb lawm, lam caij hais tias hla nplej tas ces yeej muab nim no ua txhab rau nram teb ces yuav noj ib fij mus ris ib fij xwb os. Ris fij ntawd los ces los noj tas ces rov qab mas rov qab mus ris dua xwb ces tej qoob yeej nyob nram teb na. Ces xyoo no ua daim ntawd, ua ib lub txhab rau ntawd, ces lwm xyoo ua daim tod ces ua ib lub txhab tod thiab. Ces tej nplej laus mas yeej noj tsis tas os. Hauv tej qub teb ntoo twb zoo ua qhab tse los tseem tshuav tej neeg ntawd txhab nplej hauv na. Ces ua cov tshiab ces yeej mus ris cov tshiab los noj lawm ces tej neeg qub nplej ntawd nws nyob nws. Ces thaum ntawd mas sawv daws cov hais tias cov uas nim no uas tsis txom nyem na, mas sawv daws yeej muaj nees thauj txhua nro tus na, ho yog 800 uas nws txom nyem thiab tub ntsuag tub ntsuag ces nws ho tsis muaj nees thauj no na. Ces kuj yog tub Kos nkawd thiab niam tub Kos nkawd, nyab tub Kos nkawd nws tub ntsoj tub ntsuag xwb ces nkawd tsis muaj nees thauj no, tsis muaj nees thauj nplej. Ces xyov niam txiv xiam tas lawm, ho tub Kos ces tub Kos txiv no muaj ib tug muam, muaj ib tug muam mas lub sij hawm thaum tub Kos tiav hluas uas tsis tau yuav poj niam ntawd mas tus muam ntawd yeej mus yuav txiv os. Tus muam ntawd mus yuav txiv rau kev deb lawm, mus yuav txiv rau, tej zaum sawv daws yeej paub na, cov neeg ib txwm nyob sab tid, nyob rau lub teb chaws uas nim no uas Phab Kheb los mus rau uas nim no uas Loos Moos Quav Tshis no yeej paub. Tub Kos tus phauj ntawd mas nws mus yuav txiv thaum tub Kos tsis tau muaj poj niam ntawd rau puag teb chaws uas Pham Qhaus Loos Moos na, Loos Moos Quav Tshis lawm. Ces yog li no, mus ntawm peb lub zos mus rau uas nim no ntawm tub Kos tus phauj ntawd mas cov uas nim no uas txiv neej uas mus tau taus kev mas ib hnub ob tog tsaus thiaj txog. Ho yog mus tsis taus kev ces tuaj ntawm peb tuaj mus rau uas ntawm uas lub zos mas sawv daws hu ua Thab Kaus Loos, Thab Kaus Loos thiab A Xuav mas tib lub thiab uas nim no lub zos Tsua Noog Roov thiab uas Pha Noog Kaub no mas yog tib lub. Ces tseem yuav tuaj, yog cov tuaj mus tsis taus ces tseem tuaj mus pw rau uas lub zos Tsua Noog Roov, Pha Noog Kaub ntawd mas ib hmo mas tag kis mas mus ib hnub mas thiaj li mus txog rau pem Loos Moos Quav Tshis pem. Ces tus phauj los mus ua nyab deb li ntawd lawm ces tus yawg ntawd mas nws ib tug neeg qia qia dub, muaj nyiaj tab sis qia qia dub na. Hu ua nws cov nees thauj mas yeej tsis muaj neeg qiv tau thauj li. Nyob li yog cov uas muaj nees thiab no ces txog hnub nws mov tas nws yuav mus thauj ces nws kuj mus qiv luag li los rau nws thauj, los nrog nws cov thiab mus thauj nws li ib hnub ib fij xwb na thab nplej na. Ces lwm hnub yog luag ho yuav mus thauj los nws mam ho muab nws ob tug rau luag coj mus thauj thiab. Nees tsis pauv zog nees na. Ho cov uas tsis muaj nees ces cov uas nim no tub ntsoj tub ntsuag thiab txiaj yim txom nyem tsis muaj nees ces yeej tsis muaj neeg qiv tau yus cov nees li ntag. Tiam sis mas los caij hais tias tub Kos niam thiab tub Kos txiv tuag tas ces nyab tub Kos no mas yeej zoo nkauj heev na. Hu ua peb cov poj niam Hmoob hauv uas peb pawg kwv tij ntawd xwb ces nyab tub Kos ces vim yog tias ib tug yeej yog zoo nkauj tshaj cov na. Yog hom neeg uas nqaij tsis dawb dawb, nqaij tsis dub dub, tab tom yog cov ntsej muag liab tshiab tshiab ho ib tug neeg kheev tham. Yog yuav hais ib lo lus rau tus leej tus twg mas nws yeej nim no uas yeej luag ntxhi ua lub me kaus hniav dawb paug mas, me kaus hniav dawb paug mas nws mam hais lo lus rau luag. Ho yog luag yuav hais lus rau nws, luag hu nws mas nws nim no uas lub qhov muag tsa hlo ntsia luag mas yeej ua me kaus hniav dawb lias mas mam teb luag lo lus na, mas ib tug neeg kheev hais lus li no thiaj yeej zoo nkauj loj siab ntshua na ces tsis paub li. Nim no tus yawg no cia li tuaj deev tus nyab no lauj, deev tus nyab tub Kos no ces ua cas zej zog sawv daws saib tus yawg no mas ib txwm nws ob tug nees thauj mas yeej tsis muaj neeg qiv tau, tiam sis ua cas nyab tub Kos no thiab tub Kom nkawd no yeej qiv tau tus yawg no ob tug nees coj los thauj xwb mas thawm niaj thawm xyoo. Mov noj tas thaum twg ces yeej mus cab tus yawg no ob tug nees coj los mus thauj nplej. Thaum twg coj los noj noj ua teb tas, mov tas ces yeej rov mus cab tus yawg no ob tug nees coj mus thauj xwb mas cas zoo li uas lawv ob yim no niam sib sib hlub li na. Ces tiam sis tus yawg no twb deev tus nyab no lawm, ces tus nyab no los tub ntsuag tub ntsuag thiab ces ntshe tus yawg ntxias ntxias thiab ces ntshe nkawd sib deev. Ces zej zog kuj tsis tau paub ne, thaum lub chiv thawj tiam sis mas ua thiab ua ces zej zog yeej paub tas na, zej zog paub tas. Es tias tus nyab tub Kom no thiab tus yawg no yeej sib deev, sib muaj siab. Tsis tas li ntawd los yog ntev, deev ntev lawm ces tub Kom los yeej paub, tiam sis vim yog tub ntsuag tub ntsuag na, nrog tsoom kwv tsoom tij xwb nyob xwb ces sawv daws hais tsis tau na. Tsoom kwv tsoom tij, tus yawg no muaj ib tug, tus yawg no ib tug tij laug tus tub yeej ua nais npab no. Cov nais npab no mas yeej coj mus xov txiab tuaj tsa ua na, yeej muaj nom muaj tswv lawm. Tiam sis tus nais npab no mas kuj yog lawm tub thiab ces tsis muaj cuab kav hais thiab. Ces tus yawg no yeej deev tus nyab tas zaj tas zog li, ua rau tus yawg no nws twb muaj ob tug tub nyab lawv nyob ua tib tse. Thaud mas tsis yog zoo li tam sim no es yuav nyab kiag rau es tej tub yuav cais tsev os. Thaud mas ib lub tsev no mas yeej muaj txog ob txwg tub nyab peb txwg ntawd yeej nyob ua tib tse xwb. Ces tus yawg no los nws twb muaj ob tug tub nyab lawm na, thiab nws twb muaj poj niam tub se tib si me nyuam coob lawm. Ces deev deev ces tus yawg no nws poj niam los yeej paub, ho cov tub nyab los yeej paub, tub Kom los yeej paub tib si tab sis ua tsis tau li cas. Ces tsis muaj tus hais tau na, ua coom kuaj hais tias nim no thaum twg yog mus liaj mus teb, tub Kom pom tus yawg no tus nyab sib deev, tseem pw kiag liab vog ces tus yawg no yeej los khaws peb lub me nyuam pob zeb uas luaj ntiv taw xoo na. Ces yeej los tias, Au tub, kuv deev koj poj niam lawm ces thov txim, kuv khaws peb lub pob zeb no rau koj ntos kuv qaum taw peb teg, es kom zoo koj siab xwb, thov koj txhob hais li cas thiab, kuv thiaj hlub neb na. Neb nim no yuav thauj, neb mov noj tas los yuav thauj kuv ob tug nees, yuav coj kuv ob tug nees mus thauj los kav tsij coj mus. Nyiaj txiag neb tsis muaj los yuav ua lag ua luam yuav siv qhov twg los tuaj kuv muab na, mas kuv yuav hlub neb ob tug me nyuam. Cov no neb tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm, ces kuv yuav hlub neb na, txhob poob siab. Kuv txawm hais tias, O, tau tham koj tus nyab me ntsis lawm los koj ua tug koj ua siab loj, muaj plaub muaj ntug, muaj mob muaj nkeeg kuv ua yawg kuv yuav xyuas. Ces thov koj txhob hais li cas na. Ces tus tub tsis muaj niam tsis muaj txiv, ces kwv tij ib zej ib zos tab sis mas pem tias tsoom kwv tij lub zej zos ntawd mas puav leej yog ncau ntawm tus yawg ntawd los xwb, ho tub Kom mas nws muaj nws ib tug pog yawg lawm, tiam sis txij pawg kwv tij thiab. Tham tham ces cov ntev lo lus lauj, zej zog sawv daws paub tas yeej ntshe tus nyab no mas hais ncaj tias tham tham thaum uas nim no uas niam txiv, nkawd niam thiab nkawd txiv tuag ces muaj ib tug me nyuam, ces ua ua tom qab no ces twb yug tau ob tug me nyuam ntxiv thiab os, puav leej yog peb tug tub, tub Kom nkawd na. Ces tsis muaj tus hais tau li, ces sawv daws ntshai luag tias suab neeg nrov rau suab ntuj na, ces thiaj tham tham ces tus phauj thiab tus yawg laus, tub Kom tus phauj thiab tus yawg laus nyob rau teb chaws Los Mus Quav Tshis ntawd nws thiaj li tuaj muaj ib xyoos. Nws thiaj li tuaj ces tuaj ib hnub puag Los Mus Quav Tshis tuaj txog ntawm peb zos mas tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag. Ces lub sij hawm ntawd mas sawv daws cov neeg nyob rau Looj Ceeb thiab Pham Qhaum ntawd mas nws pheej tuaj mus yuav khoom puag nram npab Xuab Nas Xus thiab puag nram Vias los mus muag ces cov muaj nyiaj ces lawv tuaj mus nyob hoom rau xam rau puag nram Vias lawm. Ho cov tsis muaj nyiaj ces pheej tuaj ko taw xwb os. Ces nyob muaj ib xyoos, ces tus phauj thiab tus yawg laus tuaj txog tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ntag. Tuaj txog ces thiaj li nim no tias, Ntev ntev lawm, wb nco nco nej cov me nyuam thiab. Yawg laus wb tuaj xyuas nej ib hmos xwb es wb yuav mus lawm puag nram npab xuab nas xus rau wb yuav mus yuav khoom thiab. Ces xav hais tias yuav txhob txwm tuaj kom ntxov es tuaj kom txog ntawm no tso, yuav tuaj xyuas nej cov me nyuam ib hmos, tag kis ces yuav mus rau puag nram npab xuab nas xus es tsam ib chim los ces ho yuav cia li dhau plaws lawm ces nim no tsis tau nrog nej pw thiab no ces nim no tuaj txog ces noj hmo tag, noj hmo tas ces nim no thiaj li kho chaw tim txaj qhua rau yawg laus thiab phauj nkawd pw. Ces tus phauj thiaj tias, Me tub Kos thiab me nyab, neb nim no ntxias me nyuam pw kom tsaug zog na, tso neb los nrog wb tham, los nrog yawg laus wb tham, vim wb tsis muaj sij hawm tuaj nrog nej nyob ntev na. Xav xav tuaj xyuas nej los ib leeg nyob ib qho, liaj teb ntxhov hnyo yeej nim no tsis muaj sij hawm. Npaum no xyoo yeej tuaj xyuas tsis tau nej cov me nyuam li. Koj niam thiab koj txiv nkawd tuag los yeej tuaj xyuas tsis tau ne, tos hnov ces twb dhau lawm. Ces nim no neb ntxias me nyuam pw kom tsaug zog tso neb los ntawm no es wb ua phauj yawg laus wb nim no yuav nrog neb tham ob peb lo ua si tsam tag kis wb ho yuav mus ntxov thiab. Ces tias, Ua li mas phauj no ces nkawd thiaj li, tus nyab thiaj li ntxias me nyuam tsaug zog pw tas ces thiaj los rau ntawm nim no lub txaj qhua ces tus phauj thiaj tias, thiaj nug tias, Me tub thiab me nyab, phauj mus ntev ntev lawm na, phauj tsis tau tuaj xyuas nej cov me nyuam. Mas yog li no phauj tuaj thiab yawg laus tuaj no mas vim yog nco nej heev, ces ntab ntxawm qhov nyuag tias ho yuav tuaj mus yuav khoom nram uas nim no npab xuab nas xus thiab. Ces thiaj li tuaj nrog nej pw ib hmos qhov no mas tag kis tej zaum wb yuav mus ntxov lawm. Neb ob tug me nyuam ne, neb niam txiv tuag tas lawm, tshuav nej cov me niam txiv tub ntsuag no uas nej nrog kwv nrog tij nyob, kwv tij puas hlub nej? Kwv tij puas hlub nej? Nej nyuam qhuav los sib qawm ua neej, ua nej puas tau txawj ua noj ua haus? Nej puas tshaib plab tshaib nqhis? Tej kwv tej tij tej niam tej txiv sawv daws puas hlub nej los tsis hlub? Ua no ces, tsam no ces tus tub ko no cia li quaj na. Tus tub ko ces tsis hais lus li, ces quaj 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 pog mas nti xwb. Ces tus nyab ces tsis quaj li na. Ces tus nyab tias, Phauj, lawv kuj hlub thiab no mas, yus yog me nyuam ntsuag ces lawv tej kwv tej tij, tus tsis hlub los tsis hlub, tus hlub los luag kuj hlub tsis tsawg thiab no ces tus tub ces yeej quaj quaj pog mas nti hais tsis tau ib lo lus. Ces tus phauj thiaj tias, Nim no me nyab thiab me tub, txhob quaj, phauj hais phauj nug nej tseeb tseeb na. Ua phauj nim no uas nyob deb deb lawm, phauj lam nug ib los tias phauj hnov ib qho xov tsis zoo rau ntawm neb. Mas phauj hnov ib qho xov tsis zoo rau ntawm neb tias cov niam cov txiv los yog cov pog cov yawg muaj qee leej tus puas saib tsis taus neb no mas puas muaj? Tus tub ces muaj, phauj yeej muaj. Nim no yeej muaj tiag. Nws yeej hais tsis tau yeej muaj na, niam txiv tuag tas, tsis muaj tus yuav noj tau hais tau. Tsoom kwv tsoom tij los yeej tsis muaj tus yuav hais tau thiab. Mas tus uas nim no uas pheej deev nim no nyab no mas yog tus yawg no ntag. Ces tus nyab thiaj li quaj, tus nyab thiaj li quaj tias, Phauj, yeej muaj tiag. Tej no na hais rau koj phauj, koj tuaj txog lawm, yawg laus neb tuaj txog mas thiaj hais rau neb na. Yeej muaj ceem li ntawd. Nim no tsis yog kuv yuav nim no saib tsis taus tus tub los yog saib tsis taus nej cov phauj ua yawg laus, es kuv yuav muab nej tus tub no tsuj taub hau. Yeej vim tias wb no tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm, ces tus yawg no nws yog ib tug tsiv heev, nws yog ib tug muaj nyiaj, nws yog ib tug tsiv heev, lub zej zos no yeej hais tsis tau nws na. Ces nws pheej zes tas zog, pheej ua tas zog ces cas pees lawm na, tus nyab kuj cas pees lawm. Wb los txom nyem yam twg los yeej yog mus nim no nrhiav mus nqa hauv lawv xwb, hauv tsoom kwv tsoom tij xwb, ces thiaj li tau loos tees loos mus ua li ntawd lawm. Mas hais ncaj tias tus yawg hu li no mas yeej tau, thiab nkawd mas yeej tau saib sib deev los lawm ntev heev no mas. Ces no mas yeej qhia dawb paug rau neb ua phauj yawg laus na, tsam no neb tuaj txog lawm, ces neb tsam no tshuav neb lawm xwb. Ces muab tham qhia neb yeej tau txhaum lawm na. Ua no ces tus phauj thiaj tias ua li me nyab, puas muaj tseeb tiag mas? Yeej muaj tiag. Tus tub los tias yeej muaj na phauj thiab yawg laus, kuv yeej pom ntawm kuv qhov muag kiag ntau zaus lawm. Tiam sis yus yog tub yog kiv lawm yus hais tsis taus, tsis muaj kwv tsis muaj tij, luag yog tus ntse luag yog tus muaj nyiaj. Ces yeej pom ntawm kuv qhov muag ntau zaus lawm na phauj thiab yawg laus na, los kuv yeej hais tsis tau li. Kav liam nkawd ua nkawd niam txiv xwb. Ces tus phauj thiaj hais tus nyab tias me nyab, ua li neb nyuam qhuav sib deev tau tsawg lub hlis los lawm? Ces tus nyab tias tsis paub li los phauj lauj, tsis paub tias xyov ntev los luv lawm, tab sis mas nco tau hais tias paj vaum tsav tawg peb cim. Paj vaum tsav no mas ib xyoos no tawg ib zaug xwb os. Ces tus nyab tias tsis paub li lauj, xyov ntev los luv li lawm, tab sis mas lam caj tus yawg thiab tus nyab no sib deev ces paj vaum tsav tawg peb cim lawm xwb, ces yog peb xyoos na. Ces ob tus phauj thiaj tias, hais no na me nyab thiab me tub, koj yawg laus wb tuaj no mas wb yeej nco nej cov me nyuam kawg nkaus, tiam sis yog yuav tuaj xyuas nej xwb, wb yeej tsis khoom tuaj na. Wb tuaj no mas yog yeej hnov lus paj lus moo cua li no ntag, mas wb thiaj li tuaj mas txhob txwm tuaj nug qhov no xwb thiab puas muaj los tsis muaj. Muaj los neb yeej mus tham kom tseeb rau wb, ho tsis muaj los neb tham kom tseeb rau wb, tag kis wb mus tsev. No ces tsam no tus nyab los thiaj lees tag nrho huv lees txhij lees txhua tias yeej muaj tseeb tiag. Tus yawg thiab nkawd yeej sib tham sib deev tau, nim no tsis paub xyov ntev los luv tiam sis paj vaum tsav tawg peb cim lawm xwb no ces nim no tus phauj thiaj tias tau lawm no, yog li mas muaj tua ceev tiag los puas? Yeej muaj tiag. Ces tag kis na, tag kis ces tus phauj noj tshais tag nrho xwb ces tus phauj thiab tus yawg laus mus rau nram nais npab na. Tus nais npab no mas peb tias yog muab cov hluas tsa los ua nais npab xwb, tiam sis yog tus tij laug tus tub tus nais npab na, tus yawg ntawd tus tij laug tus tub. Tus phauj thiab tus yawg laus thiaj li mus txog nram no uas tus nais npab ces tus phauj thiaj mus hais rau tus yawg laus mas hais ncaj na, yog neej yog tsav lawm ces nws kuj tsis hais ib los dab tsi, tab sis mas lub tswv yim yeej yog los ntawm tus yawg laus. Ho ncauj lus ces yeej yog tus phauj ua tus tawm nkaus xwb na, tus phauj no tsis yog ruam, tub kom tus phauj mas yeej ntse na. Tiam sis lub tswv yim mas yeej yog los ntawm tus yawg laus los, tiam sis yog neej yog tsav lawm ces tus yawg laus tsis zoo hais li cas xwb thiaj tsis hais. Ces lus ces cia tus phauj tib tug ua tus tawm xwb na. Ces tus phauj thiaj mus hais rau nais npab tias me tub, zoo thiab phem los koj nim no luag tias ntev luv los kuj yog tus tog pav, zoo thiab phem los kuj yog, koj kuj yog ib tug nais npab saib hauv nej lub zej lub zos no, koj yog tus txiv zej txiv zos. Mas kuv hais meej rau nim no koj ua tub thiab cov dab laug sawv daws, yog los wb tuaj no mas yeej yog wb hnov cov lus zoo li no li no ntag mas wb thiaj li tuaj. Mas wb tuaj wb muab ob tug tus tub tus nyab no xwj tas, mas nkawd yeej tias muaj tua ceev tiag na, yeej muaj li ntawd tiag. Ua li nej cov uas me tub me nyuam ua kwv ua tij nej puas paub los tsis paub? Ces nim no tus nab npab thiaj tias, Yawg laus thiab phauj, tej no mas hais ncaj tias neb tuaj lawm ces yeej tsis zais na, yeej muaj tuam ceeb tiag. Xyov ntev los luv los lawm tiam sis tom qab no ces yeej pes tias tus yawg no ces yeej tsis zais lawm na. Tsuas yog tsis tau nce txaj los nrog tus nyab pw saum txaj, tus tub pw ib sab nws los pw xwb hos. Xyov puas kev nruab liaj nruab teb los nraum zoov tej, xyov puas nkawd sib ua nkawd niam txiv li cas rau li cas. Peb los yeej pom, tiam sis mas peb yeej paub los peb yeej hais tsis tau dab tsi li, vim qhov tus yawg no mas ib tug neeg tsiv heev. Ces nim no peb kuj hais tsis tau. Ces neb tuaj lawm ces nim no saib neb hais li cas. Ces tus yawg laus thiaj tias, tus phauj thiaj tias hais no, koj ua nais npab na, zoo thiab phem los koj ua nais npab, koj hais na, koj hais nim no koj yeej meem hu nim no tus yawg no tuaj. Es koj hais na, tsam no ces hais ncaj tias kom tus yawg no tuaj saib puas muaj li tus nyab hais. Yog muab xwb, puj sim hais tias yog tsis muaj los kuj wb ho nyab xeeb wb ho mus tsev. Ho yog muaj los koj ua nais npab na, koj yeej meem kho rau. No ces tus nais npab tias, Phauj thiab yawg laus, kuv tsis xav maj kho na. Yog kuv yuav kho ces kuv kho tau ces kuv yeej kho nram nej nram ntxov lawm. Tab sis kuv txawm tias ua tus nom tswv muab kuv tsa ua tus nais npab saib lub zej lub zos los kuv tsuas yog ua nais npab saib lub zej lub zos kav nom kav tswv xwb. Ho qhov no mas kuv yuav tsis xav maj hais tus yawg no, vim tias nws ib tug neeg tsiv heev, phem heev. Ces ob tug phauj tus yawg laus nkawd hais los yawg nais npab tsis kam hais li na, ces tus phauj thiaj li tso kiag ib choj nyiaj rau saum rooj thiaj tias, Me tub, zoo thiab phem na, koj yog txiv zej txiv zos, koj yog nais npab, koj yeej meem nim no uas yog koj tsis cuaj kaum los koj yeej tsis hais, koj yeej hais tsis tau ces koj tsis hais no los wb tsis tu siab rau koj. Tiam sis tso choj nyiaj rau ntawm no ne, koj yeej muab tus yawg thiab nim no tus nyab no tim ob txoj me xov rau, es koj nim no uas tso plaub tug hluas ne xa mus rau nraum toj xeem ne, nim no xa rau nraum toj xeem mus hnub no ntag na. Mas koj muab ua nim no uas tim ob txoj me xov rau tus yawg thiab tus nyab no es ob tug me niam txiv no es koj tso plaub tug hluas kom khov kho ne xa ob tug me no mus rau nraum toj xeem. Es nim no yawg laus wb mam mus hais nraud. Los tus tub nais npab tias, Phauj thiab yawg laus, kuv tsis muaj xav maj yuav ntes tau thiab na. Yog kuv ntes tau ces kuv yeej hais lawm, tiam sis qhov kuv tsis hais no ces vim tus yawg no los nws yeej tsiv heev na, qhov twg nws npav xuas phom xuas riam tua xwb. Ces nim no tsis muaj xav maj yuav ntes thiab, yuav khi tau thiab no. Ces tus phauj thov ob lwm los nws tsis kam thiab, tsis kam hais los nws kuj tsis kam hais, khi los yawg kuj tsis kam khi thiab no. Ces tus phauj thiab tus yawg laus thiaj tias, Ua no, hais no na, koj tsis hais los koj ua nais npab koj tsis hais, koj tias koj tsis kam hais, kom koj muab ob tug me no, niam txiv no tim ob tug me hlua rau es kom xa los nraum toj xeem es toj xeem mas hais los koj kuj tsis kam thiab. Ces hais no, wb mus lawm na, wb dua nraud na, koj saib na, koj saib tus yawg no na, koj saib tus zoo os. Wb mus hmo no, hmo no mus rau tag kis, koj yeej mus saib tus yawg no zoo zoo na, tsis pub kom nws khiav mus qhov twg na. Yog toj xeem tias, toj xeem nim no tias, yog zoo li no lawm yog koj tsis hais toj xeem nim no mam tso neeg tuaj coj los qhov no toj xeem lwb na. Tiam sis yog tuaj txog yog tias tsis pom tus yawg no lawm ces hais ncaj tias me tub, lub ris koj tau txi os, koj tsis saib khiav lawm ces koj yuav tau nim no los ris lub txim na. Vim tias qhov no mas hais lo lus tag tias nej cov ua kwv ua tij, cov neej cov tsav coob npaum li no nej tsis muaj tus hais tau. Wb tuaj kiag no pib dhau npaum rau ntawd kom koj hais los koj yeej tsis muaj xav maj hais. Ces xyov puas yog kuv ob tug me nyuam no, xyov puas yog tub ntsog tub ntsuag raws nej xwb es. Hais lo lus tag tias xyov puas yog tus yawg no deev kuv tus nyab xwb los xyov puas tas nrho tsoom kwv tsoom tij sawv daws koom thooj siab koom ntsws deev kuv tus nyab no na. Mas hais no na, koj yeej meem saib wb mus rau nraum txoj xeem tam sim no lawm ntag. Nim no koj yeej meem saib tus yawg no zoo tsis pub kom khiav, yog tseem khiav thiab koj ua nais npab koj tus nim no los ris lub txim no. Nkawd thiaj li los rau pem tus tub thiab tus nyab tsev os. Tub Kos thiab tus nyab Kos nkawd tsev ces yawg nais npab saib ua tsis tau lauj, ces cov thaum ntawd mas cov hluas los kuj tuaj ntsauv coob thiab. Ces lawv thiaj li mus hais kiag rau yawg Thaub ntawd, yawg uas nim no tus yawg uas deev nyab na, kom tuaj kiag rau nais npab tsev. Ces nais npab thiaj tias, Yawg na, hais no rau koj, hnub no nkawd tus phauj tus yawg laus nyob qhov no qhov no na, tuaj txog mas nkawd tuaj hais no hais no lawm, mas hais ncaj tias koj ua yawg cuag li uas yuav tsis pab koj, tab sis koj xav seb ne, yuav kom kuv hais hu koj tuaj hais qhov no muab kho qhov no los kuv kuj xav tias yog niam yog txiv pog yog yawg kuv kuj tsis xam maj yuav ua tau thiab. Ces nim no tsam no ces nkawd uas nim no uas mus nraum toj xeem na, mas koj txhob mus qhov twg os, hnub no mus rau tag kis ib hnub mas koj nyob hauv tsev na, tsis yeem txav taw qhov twg na. Yog koj txav taw qhov twg ces lawv tuaj txog lawv khi kuv xwb os, mas koj tsis yeem txav taw os. Mas nkawd yuav mus nraum toj xeem na, yuav mus tham qhov uas nim no uas koj pheej tuaj deev tus nyab no na, mas teb chaws hais tsis hais los teb chaws yeej paub lawm yeej pom no. Ces tus yawg thiaj li, tiam sis hais no lauj, yog mus nraud lawm mas nim no toj xeem no muaj thab ham thiab mas toj xeem yuav tso thab ham tuaj, toj xeem yuav tso thab ham tuaj ntes na. Mas yog txog nraud lawm mas txawv qhov no lawm na, hais rau koj ua txiv na, saib koj hais li cas. Koj puas yuav lees ntawm no los koj tsis lees los koj puas yuav pom koj lub txim li cas? Cheem tus phauj thiab tus yawg laus tseem nyob qhov no lauj, yog tau mus nraud lawm ces hais ncaj tias tag kis ces thab ham tuaj xwb las no ces, tus yawg cia li ntshai lauj, cia li ntshai ces cia li, thov lauj, thov lauj, tub, koj ua nais npab koj hais cas yuav ua cas, kuv nyoo, kuv twb yeem nyoo lauj, kuv yeej txhaum lawm, hais tsis hais los teb chaws yeej paub, zej zog yeej pom tias kuv yeej tau deev tus nyab no lawm tiag. Ces kuv los nyoo lauj, thov nyoo lub txim es thov kom ua nim no uas tus phauj thiab tus yawg laus no txhob mus rau toj xeem xwb, es koj ua tus kho qhov no, lub txim no txawm loj thiab me los koj ua tus kho. Raug sib raug hnyav los kuv tau txhaum lawm ces kuv ris tag nrho ntag. No ces nim no nais npab thiaj li tso neeg rov qab mus hais phauj thiab yawg laus nkawd kom tsis pub mus rau toj xeem tso, rov qab los hauv nais npab tso kom nim no nais npab mam kho no ces nkawd thiaj rov qab nyob ces thiaj li uas nim no uas tus yawg ntawd thiaj li uas los lees lub txim los lees pw lub txhwv lub txim ces thiaj muab tus yawg no nplua los kho tus tub tas. Muab nplua raws txoj kev txoj cai li uas nim no ib txwm poj ua noj yawm ua cia, uas deev luag poj nruab pag nyiag luag qoob nruab txhab ntawd coj los kho tus tub Kos no tas na. Kho tas ces tus phauj thiab tus yawg laus rov qab lawm. Rov qab lawm ces nkawd ua lub neej los tom qab no na mas, qhov no mas kuv yuav muab uas nim no uas tus nyab lub neej taug kom kawg rau nej sawv daws mloog tas mas kuv mam rov qab los pib ntawm tus yawg nim no lub neej tham. Mas tus nyab thiab tus yawg no lub neej mas kuv ntsia ntsoov qhov hauv paus txog qhov xaus nkaus na mas nej nrog kuv maj mam phaj nyas nyas mloog thiab nej ho uas nrog xwv xam thiab saib puas ob tug no txog qhov kawg saib puas yog mus li cas na. Mas lam caj li uas nim no tus phauj thiab tus yawg laus tuaj muab tus yawg no nplua kho tus tub tas, ces nkawd mus lawm ces nyob tau ib nyuag xyoo xwb ces tsis muaj hmoo tus tub Kos cia li xiam lawm, cia li tuag lawm. Tus tub Kos tuag lawm ces nkawd peb tug me nyuam tub ces nim no uas muaj ib tug kwv mas hu ua nim no yawg Loob no na. Tus kwv Loob no mas tij pawg kwv tij hauv tab sis mas yog tus yawg uas deev nyab no nws cov lam thiab os. Tab sis Tub Kos thiab uas Loob no mas, Tub Kos thiab Loob no mas nws yog tib phaj thiab yog kwv lawm, Tub Kos yog txij no. Tiam sis Loob no mas nws twb muaj poj niam os, nws muaj poj niam twb muaj ob tug me nyuam thiab. Ces Loob tsev neeg no mas Loob txiv xiam lawm tshuav Loob niam thiab Loob ib tug muam txiv hluas nkauj thiab Loob poj niam thiab ob tug me nyuam ces lawv yog uas nim no uas rau leej. Ces Loob thiaj li uas nim no uas luag tias ua neeg nyob no ces yog tias tsis muaj niam txiv los tsis muaj kwv tij los tsis muaj tus uas yuav los coj noj coj ua li ces thav ma das los yog tias tus txiv xiam lawm ces txog hmo uas qhua txwm uas nim no ntawd ces yuav tsum tau muaj ib lub nyuag rooj los seb puas tsoom kwv tsoom tij twg twg yuav los ua tus tsob zeem, yuav los ua tus saib tus xyuas cov niam tub no. Ces tus tub Loob no thiaj li los pe tias nws cia nws tuav. Nws yeej muaj poj niam lawm tiag tab sis mas cia nws tuav. Nws tuav nws yuav ua poj niam ua niam yau hais no mas, ces nws los pe. Ces lam caj muab Tub Kos coj mus zais tas, ces Loob thiaj yuav na. Loob yuav los ua Loob poj niam, ua niam yau. Ces Loob poj niam loj no mas yeej muaj ob tug me nyuam lawm thiab. Ces coj nim no tus nyab Tub Kos no los mus ua Loob tus niam yau rau hauv Loob tsev neeg thiab. Ces Loob no mas nws yog ib tug uas nim no uas paub nim no zaj tshoob txiv xaiv na, hu ua kab mob kev tuag los mus rau kab tshoob kev kos ces Loob no ib tug yeej lub zej lub zos los puas yog tej kwv tij neej tsa ob cag nim no ib sab ob cag ntawd nyob tsis deb tsis ze ces yog muaj tshoob muaj kos los yog muaj ib sab ob qig ces yeej tuaj caum Loob tas li na. Ces Loob yeej yog pes tias mus pab neej pab tsav, pab kwv pab tij sawv daws txhua nrho. Ces qhov niag nyob hauv tsev thiab qhov niag mus pab kwv pab tij nraud ces yeej sib nphau zos ua no. Ces los nrog Loob nyob na, Loob yuav los ua Loob niam yau tau ib lub xyoo ntau no mas muaj ib tug me nyuam ntxhais. Tus me nyuam ntxhais tab tom txawj nkag khawv kos uas tuav tau qhov twg yuav pib sawv nyo nyo na. Ces Loob thiab peb no mas, Loob thiab peb no mas ib txwm mus ua teb yeeb os, peb mus ua teb yeeb mas thaum lub sij hawm no mas tseem ua teb yeeb os. Loob lawv thiab peb daim teb yeeb no mas kuv txiv thiab Loob lawv mus xyuas, ces nim no mus xyuas tau ib daim teb uas nyob pem roob mus ntawm peb zos rau pem daim teb yeeb mas ib xuab moos na. Ces daim teb yeeb no mas daim teb tiaj kawg, teb tiaj nram no teb tiaj kawg mas pem luag tsa hlo rau saud lawm. Nram no ces tiaj kiag lawm ces pem luag teb ces tsa hlo rau pem roob lawm. Ces teb chaws mas zoo zoo yeeb, zoo yeeb tshaj plaws teb chaws ntawd. Thiab teb chaws ntawd mas yog tej teb yeeb mas ntov cov niag xuab na, cov niag xuab no mas cov laus ntshe thiaj paub, cov ntoo xuab no mas cov loj loj lawm, loj loj luaj tib lub phaws cov xuab. Ces thaum luaj ces peb txawm mus xyuas tau ua tib daim ces muab ua nim no ib leeg pas nruab nrab ncaj ncaj nruab nrab tso, plawv tiaj tso, ib leeg ua ib sab no. Ces thaum ntawd ces mus luaj cov teb ntawd, ces muaj ib tug niag xuab loj loj no nyob tom Loob teb. Tiam sis mas Loob ntov ces Loob muab seem los tom peb teb os. Tus xuab ntawd mas nyob kiag pem qhov tsa hlo pem luag teb na. Tiam sis yeej luaj teb dhau tus xuab ntawd tus ntoo rau pem ub. Ces thaum luaj teb ntov tus ntoo ntawd ces txawm nim no vau los sab tom peb teb. Ces pem hais tias tus ntoo ntawd mas ib nrab mas los rau tom lub hauv paus mas nyob tom Loob teb os. Ib nrab ntawm ib nrab ntawd los mas yav ntsis nyob tom peb teb os. Ces daim teb ntawd peb twb ua tau peb cim kiag lawm. Ua tau ob cim kiag ces cim peb ces yog cim uas Loob yuav tus niam no, tus niam Tub Kos no los ua Loob niam yau. Ces pheej ua, pheej faus teb mas teb chaws ntawd mas ua teb faus xwb. Ob xyoos tas los lawm ces faus teb ces yeej faus txij ntua yav qab ca loj ntawd uas qab ca npoob ntawd los nram no lawm. Ho qhov tsa hlo pem ces nws tias muaj ntsis ntxoov no ces txawm tsis ua, tsis ua ces txawm cia ua hav fab. Tiam sis mas faus teb ces yeej ua ncaws cov hniav hlau txij nkaus yav qab ca xuab ntawd los nram no. Lawv li los lawv ncaws txij ntawd nram no, peb li los peb ua txij ntawd nram no, yav pem ces cia ua hav fab. Ces twb ua tau ob xyoos, Ces Loob yuav Loob tus niam yau ntawd los thiab yog ua cim peb na, ua teb yeeb cim peb ntawd. Hlais yeeb tsuag tag ces nim no cog pob kws rau hauv cov quav yeeb na, ces tab tom cov pob kws txij nkaus hauv caug na ces ho nroj ces yeej muaj nroj, tej nyuag nroj rog paj tshau tej yeej muaj rhais rheev hauv thiab. Ces cov pob kws uas nim no hauv cov quav yeeb hauv mas yeej txij nkaus hauv caug na. Ces peb lub tsev mas, Loob lawv lub tsev mas, lawv tus ciam teb peb tus ciam teb mas rau ncaj ncaj plawv tiaj. Ces lawv lub tsev mas lawv txawm ua kiag sab kiag ntawm ciam teb, txhom tus ncej, ob tug ncej tom no ces txhom kiag ntawm ciam ces lawv txawm ua rau sab tod. Peb lub mas peb ho ua rau puag tom peb plawv teb ces ho nyob deb tod lawm. Ces tsev teb ntawd mas tsuas yog hais tias nws tsis yog ua tsev pw os, ua tsev nkaum tshav xwb. Hauv mas ua txaj na, ua txaj lub nyuag txaj txij hauv caug tiam sis saud mas vov kuj yem, niag la tshav lug. Zaum ntawm lub tsev ntawd ces ntsia ntsoov pem luag teb, ntsia ntsoov nram qab teb ob cag. Ces hnub ntawd xyoo ntawd tab tom uas Loob yuav tus niam tub ko no mus ua niam yau ces muaj ib tug me nyuam ntxhais tab tom txawj nkag kawv ko na ces phaum li cov Hmoob uas nyob ntawm peb lub zos ntawd sab tid, lub zos me tid, lawv mus yuav tau ib tug nyab na los ces lawv txawm tuaj thov yawg mus ua mej koob. Mus ua mej koob ces yuav mus ib hnub ho yuav mus nyob ib hnub ces los ib hnub ces peb hnub na. Ces nim no yawg txawm tias, Niam yau thiab uas tus muam mas hu ua Oo no, nej nyob tso, nej uas nim no uas mus muab cov nyuag pob kws quav yeeb pem teb nthua na, nthua tso, nim no kuv mus nrog lawv ua tshoob ob hmo rau kuv los. Ua no ces hnub yawg mus ntawd uas yawg sawv kev mus nim no ntawd lawm ces tus niam loj mas nws yeej tsis mus teb os, tus niam loj mas muaj ob tug me nyuam tab sis mas pes tias niam loj ces yeej yog uas yuav niam yau los ces niam loj khib thiab ces niam loj tsis tshua mus teb no mas. Muaj liaj teb ces tsuas yog tus muam thiab uas tus niam Loob yau ntawd xwb. Ces yawg Loob txawm mus nrog ua tshoob lawm lauj. Hnub ntawd ces mus ces sawv kev mus ua tshoob puag tom ub lawm ces hnub ntawd ces tus niam Loob yau no thiab tus muam ntawd txawm mus nthua cov quav nroj tib yeeb ntawd. Ces tus niam pog thiaj tias, Nyab, yog li ces nim no uas neb Oo neb nthua cov nyuag quav nroj tso kuv mus zov me nyuam, tso tus niam pog mus zov me nyuam. Thaum hnub ntawd lawv twb mus, ces ob tug mos nyab twb mus nthua ib hnub tsis tas na. Ces hnub tom qab ces thiaj li rov qab mus dua, niam pog thiaj rov qab mus zov me nyuam tso, ob tug mos nyab ntawd rov qab mus nthua quav nroj ntawd no ces lawv mus txog ntua na, lawv mus txog ces mus so zoj ces tus pog thiab muab me nyuam noj mis tas nrho ces tus pog thiab tus me nyuam, nkawd tus me nyuam ntxhais mos ab ntawd nyob tim lub tsev ho tus muam thiab tus nyab ntawd txawm mus nthua cov quav nroj. Nyuam qhuav mus nthua quav nroj tib nyuag pliag xwb ua cas tus nyab pheej tias, Ua cas Oo zoo li kuv ib ce muag muag ho tshaib tshaib plab li. Ces wb rov qab mus tso mus muab qhov nyuag mov noj tso. Cas zoo li kuv twb tag kis no twb noj mov lawm thiab ua cas zoo li uas kuv tshaib tshaib plab kawg li. Ces wb mus tso, mus noj mov tso, mas rov qab tuaj. Tus muam tias, Nyab, pais mas yog koj tshaib plab los tag kis no tsis muaj dab tsi noj thiab, koj tshaib plab los wb pais tim tsev pais muab me nyuam pub mis thiab mus noj me nyuam mov tso. Ces tab tom los txog ntua tim tsev no ces txawm muab uas nim no cov mov coj los thuav noj. Ces lub txaj no mas lub txaj ntawd mas nim no txij hauv caug, ces tus nim no uas pog txawm zaum ib sab rau, ho tus muam txawm zaum saum txaj, tig xub ntiag rau pem luag teb os. Ho tus nyab no mas thaum rau tau uas nim no cov mov ntawd no, rooj mov ntawd ces tus pog txawm mus nqa tau ib lub pob zeb nyob pem qaum tsev. Lub pob zeb uas yeej txaus tus pog nqa qees mus txij nkaus lub tog na. Teb chaws ntawd mas cov pob zeb mas muaj ntsis ua zeb lias os, ces tus pog txawm mus nqa tau ib lub pob zeb pem qaum tsev los tso rau hauv av no. Ces txawm tias, Nyab, koj puag me nyuam ces koj zaum lub pob zeb no es kom uas ib nyuag siab zog koj thiaj zoo noj mov. Tus nyab tias, Ua li os. Ces Tus muam zaum saum txaj noj rooj mov ces tus muam ntsia rau pem hluav teb, tus nyab zaum hauv pem teb ces puag me nyuam ces ntsia nram qab teb, tus niam pog zaum ib sab. Lawv ib leeg nyuam qhuav noj ob diav mov xwb lauj, ces tos nco ces nrov dawg pem luag teb xwb lauj. Ces nrov dawg ces saib zoj, yav cav loj loj uas cav xuab uas pem luag teb uas sawv daws pheej nej xyoo ua teb mus khawb tus niag hlau mus txog na. Nrov dawg pem ces yav cav ces ntog los lauj ces tus muam qw khiav lauj, cav ntog los ces tus pog txib sam rau tom peb teb, tus muam txib sam rau tom sab tom uas lawv teb tom no, ces tus nyab ces khiav nqis hav lauj, nqa rawv tus me nyuam ntawd xub ntiag. Ces yav cav ntawd mas thaum uas los, thaum ntog pem luag teb los mas paj mas ces ntawm uas lub tsev rau pem yav cav mas 100 mev na. Ces thaum nyuam qhuav ntog ces nws ntog li yav cav, los deb nram no ces yav cav muaj zog thiab ces dhia txij plhaw txij plhaw txij taub hau los lawm. Ces tus nyab khiav tawm plaws rau tom peb teb lawm, ho tus pog khiav tij los rau sab tom lawv teb lawm ces tus nyab tig los saib ces ua cas, tus muam no tus muam tig los saib ces ua cas pom tus nyab pheej khiav tod khiav tod khiav tod li. Twb khiav los tom peb twb yuav dhau, khiav rau tod. Ces tus nyab thiab tus pog thiab tus niam no muam tias, me nyab khiav tiag, nyab khiav tiag no ces yav cav teb pem los mus ces kuav kiag txij nkaus lawv lub tsev xwb ntag. Sab tom peb teb ces tsis raug ib qho, kuav pob kws no nyob nws. Ces yav cav ces teg pem kuav kiag los mus rau lawv lub tsev kiag ces dhau plaws nram qab teb lawm. Ces tus nyab pe tias tus nyab ces khiav zoj tod khiav zoj tod khiav zoj tod ces pheej khiav nqis hav ua yav cav ntej no mas. Ces ntawm lub tsev mus rau nram uas tus nyab nrad ces yav cav dhau mus xyuas tus nyab nrad ces muaj ib ntsis ntoo ntawm lub tsev mus rau nram uas no tus nyab mus tuag na. Ces yav cav teb los mus ces ua cas dhau plaws nram qab teb ces tsis pom tus nyab li lawm, hu tus nyab tsis teb li lawm. Ces tus muam thiaj tias, niam, wb tsuas tsuas los wb mus xyuas saib cas tsis pom nyab lawm, kuv tsis hnov nyab teb no ces nkawd thiaj thiaj li pais no ua cas tus nyab pw tib tug khwb rwg ntxiv, tus me nyuam uas tus nyab nqa ntawd pov rhees rau ib qho, twb tsis quaj thiab. Tus nyab pw tib tug khwb rwg ntxiv ces nim no ntshav ces yeej ntws dub nciab xwb ces nim no tus pog mus khaws nkaus tus me nyuam. Ces tus pog tias, tsuag tsuag, kav tsij los xyuas saib nyab ua cas os. Ces tus muam los muab tus nyab, tus nyab mas thaum ntawd mas tus nyab pw tib tug khwb rwg ntxiv os. Ces tus muam thiaj los muab tus nyab ua nim no uas tsawv nkaus tes rub ces caj dab tu nrho tshuav tig tag tawv tuav kiag caj dab xwb. Lub pob zeb uas thaum tus pog muab rau tus nyab zaum pem lub tsev noj mov los tees kiag caj dab. Lub pob zeb pem uas tus pog muab, tus niam pog muab rau tus nyab zaum uas noj mov ntawd ces tees kiag hauv qab ces yav cav teb saud los mus, tus nyab caj dab tu nrho na, tshuav kiag ib dag tawv luaj ib xib tuav xwb. Ces ntshav ntws dub nciab ces nkawd ib ce tuag tag lawm ces nws tus niam no tus muam thiab tus niam pog cia li los tsev na, nqa tus me nyuam los tsev. Ces thiaj los hais peb sawv daws ces peb thiaj li mus muab kwv na, mus muab kwv. Tus nyab los tha ces thiaj tso neeg mus raws tus tub, tus tub Loob no puag tom lawv ua tshoob los, los tha tus nyab na mas tus me nyuam ntxhais uas nim no tus nyab nqa es yav cav los raug tus nyab es nws pov rau ib cag ntawd mas nws tseem loj hlob tom qab no twb yuav txiv mas nws mus Meskas os. Tus ntxhais no, Loob tus ntxhais no mas twb loj hlob ces nws twb uas mus yuav txiv, ces nws mus rau Meskas los. Ces yog li no tus nyab nws txog qhov xaus mas li no tus nyab los peb yeej tau tha tas nrho. Ces lam caj no tus nyab ces los xaus li no na, ho los txais rau tus yawg. Tus yawg no ces lam caj li uas tus nyab no, tus nyab no tus tub Kom no xiam tas, tus Loob no ho mus yuav tus nyab no los ua niam yau ces tus nyab no ho raug teeb meem li no xiam tas thiab. Ces tus yawg no nyob tau 5 lub xyoos tom qab no, ces muaj ib hnub tus yawg no mus nim no seb nws poj niam mus de zaub nees, de zaub nees ces cog tau ib co niag kab tsib ces nkawd mus txiav cov niag kab tsib coj los ua zaub nees pub nees no ces zoo li uas nplooj kab tsib sua tus yawg lub qhov muag ib sab ntawd me me xwb. Nws hnov zoo li uas nplooj kab tsib nyuag sua xwb, ua cas txawm zoo li uas ib sab qhov muag ntawd tsis pom kev pheej lub lub ces cia li txiav tau zaub nees ces los tsev. Los ces sab qhov muag ntawd yeej rua tsis taus li pheej mob ces rua tsis tau mob thiab mob ces ua ces sab tod cia li mob xwb lauj ces los ntoog lub qhov muag ntawd tau li uas ib hlis na. Ces tus yawg lub qhov muag cia li ob sab cia li sau tag nrho huv, tsis pom kev lawm. Sab uas nplooj sua ntawd los mob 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 ces cia li paim sau, sab uas nplooj tsis sua ntawd mob mob ces cia li paim sau tag nrho thiab ces tus yawg dig muag lauj no. Tus yawg dig muag ces peb lub zos ntawd mas niag zos teb chaws toj siab ntawd mas niag ntxhab ntxhab os, tsis zoo li teb chaws no na. Ntxhab ntxhab ces cov tsev no mas nim no nram qab tsib taug mas yeej phua ib co ntoo txij nkaus yus xub pwg coj los mus thaiv, thaiv li ntawd los pem qaum tsev ces khawb ces tus cag kwj tse no yeej txij nkaus li uas nim no cov tw qhab thiab os. Ces ua li hais ntawd yog cov hluas nraug tej lub tsev muaj ntxhais, cov hluas nraug tsis paub ces poob kwj tse ces yeej sab kawg nkaus na. Ces tus yawg no dig muag lauj, tsis pom kev niaj hnub nyob ntawm qab tsib taug xwb. Ces muaj ib lub tsev nyob ntawm tus yawg lawv lub tsev nrad mas kuj tsis deb tsis ze thiab, tab tom tham hnov. Ces xyov hnub ntawd ua li cas tus yawg no cia li ncig ncig nyob rau qab tsib taug ces ncig ncig ces cia li mus poob niag kwj tse na, poob yim nram hav ntawd lub kwj tse ces nrov pooj rau hauv ces quaj lawm los hauv ces sawv daws mus xyuas ces pw tib pag hauv xwb ces mus xyuas coj los ntoog qhov ntawd thiab lauj ces los ceg kiag na. Tus yawg los kiag ib sab ceg ntawd ncej puab ces los ntoog ces los ntoog sab ceg ntawd ces yeej mus tsis taus kev, yuav mus kiag qhov twg ces swb yuav xwb. Tso quav tso yig ces swb xwb, dig muag thiab, tseem los ib sab ceg ntawd ncej puab lawm thiab. Ces lam caj tus yawg ntawd sab ceg ntawd los ntawm ncej puab ces ntoog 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 ces ntshe twb tau muaj ob xyoos tom qab no tus yawg mas xiam. Tus yawg los peb yeej tau tham, tus nyab los peb yeej tau tham os. Mas yog li no mas kuv thiaj xav hais tias peb Hmoob no mas hais lus mas niag zoo li dab pog rau taum quaj no peb Hmoob na. Dab pog rau taum no mas ib txhia tias dab pog rau taum, koj mloog zoo li quaj ntawd, ib txhia tias tsis yog lauj, pob kws ua kaus no los koj mloog txawm yog li ntawd no na. Mas tus yawg thiab tus nyab no mas ib txhia tias yog npam, yog nkawd sib tham es yog nyab deev yawg, yawg deev nyab es npam, npam es nim no uas qhov uas nim no lub pob zeb los teem caj dab es lub pob zeb uas niam pog muab rau tus nyab zaum ntawd los teem caj dab ces txawm yog lub tsuam tob ntag es nim no tsuam tob tais tus nyab caj dab tu, yog npam. Ho tus yawg los yog tim deev nyab es thiaj li khaum es thiaj li uas dig muag thiab tseem los ceg, nws mam tuag. Tiam sis ib txhia ho tias tsis yog, yeej yog tiam ntawd pem ntuj ub los li ntawd no. Peb Hmoob no mas qhov niag tias npam thiab uas tiam ntawd pem ntuj ub los no mas noog lo twg los kuj yog thiab os. Xyov puas yog npam pab los yog puas yog tiam ntawd pem ntuj ub los nws yeej yuav los kawj ua li ntawd. Mas kuv xav hais tias qhov no mas zaj neej neeg no mas yeej muaj tua ceem lawm, kuv yeej ntsia ntsoov. Mas kuv thiaj xav hais tias peb ib tsoom Hmoob sawv daws tsis hais tus loj tus yau tus laus tus hluas poj niam txiv neej, sawv daws ho khoob khuab thiab ua li. Qhov no yog, qhov yog npam los yog uas nws yeej tiam ntawd pem ntuj ub los na. Mas kuv xav kom yog sawv daws tus twg ho tau mloog los kom ho ib nyuag uas hais ob lo lus es rau hauv qab es seb puas yog uas npam los yog puas yog uas nkawd yeej tiam ntawd pem ntuj ub los ua neeg li ntawd na, rau qhov rov qab mus yeej, nyab los yeej qhaj pem ntuj ub los rau cav luam tuag, yawg los yeej qhaj pem ntuj ub los dig muag es tuag ntawd mas yeej nkawd coj nkawd ntawd los los yog ob tug no mas yog npam na, los yog npam los yog khaum na. Mas zaj neej neeg no kuv muab hais los mus tso tseg li no. Mas yog li no mas kuv hais no mas tsis yog tias yuav hais kom muaj ib qho teeb meem lawm, kuv hais no mas pem tias peb Hmoob no mas Muaj ib txhia kuj cwj lam, kuj tias luag tias ntshai tsam npam. Muaj ib txhia mas ho tias tsis ntshai kiag li, ua neeg nyob mas txawm yuav npam los thaum twg yus tuag txog saum ub mas npam na. Yuav tais yus caj dab los txog saum ub mas Yawm Saub mas tais caj dab, mas tsis muaj tseeb qhov no. Mas zoo li uas txoj niag kev tias ib tug poj niam muaj txiv pheej ho mus tham hluas nraug los yog ib tug txiv neej twb muaj poj niam ho mus tham luag tej poj niam thiab. Qhov no mas zoo li uas pheej muaj ua ntu zus los mus rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Mas yog li no mas xyov puas yog, yog tias npam los yog tias nkawd yeej tiam ntawd los li ntawd. Zaj neeg no mas kuv hais los mus xaus li no mas ib tsoom phooj tsoom ywg los yog ib tsoom Hmoob nyob puv lub ntiaj teb no sawv daws nrog kuv mloog zaj neej neeg no los xaus li no los caj mloog tiav li no lawm, kom sawv daws nim no tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo.